Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning May shata 18, wut ta shata 12 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw, Zangnawng Lawu Tsang Jawng kaw, 2025, 2026 hpaji ladaw a matu, jawng lang arung arai ra kadawn nga ai lam, jawng magam gun ni tsun ai kaw na chye lu ai. Zangnawng mare kaw KIO Asuya Lawu Tsang Jawng manga du hkra hpaw sharin nga ai rai nna, jawng magam gun marai sanit hte jawng ma ni marai 60 jan nga ai re hpe mung chye lu ai. Jawng ma ni laika hpaji hpe atsawm sharin hkam la lu na matu, jawng kata sung lang ra ai arung arai ni ra kadawn nga ai re. Ma ni a hpaji lam hta sha n-ga, ginsup lam ni hta mung, ningtawn ai hte hkam kaja se let ai ni byin na matu, ginsup arung arai ni hte ginsup sara ni mung ra kadawn nga ai lam jawng magam gun langai tsun ai kaw na chye lu ai. Jawng kata ma ni shimlum ai hte laika hpaji sharin lu na matu, jawng wang atsawm kumla lu na matu hte ma ni shana aten laika ni atsawm hti ga ja lu na matu, myiprap wan ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai hpe mung chye lu ai. Zangnawng hpaji jawng hpe lai wa sai 2007 ning hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Dingdung Ginwang Ginjaw, masat langai dap ba kaw nna, lit la nhtawm, gaw gap da ya ai jawng re hte jawng a rawt jat lam ni hpe mare kata na kanu kawa ni hte mare shanglawt woi awn komiti ni, jawng magam gun ni ta gindun nhtawm rau jawm shakut nga dingyang re lam shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Hpyen koi yen nga ai Waimaw Dinggum yang na hpyen yen mare masha ni gaw ndai laman hkali ana machyi ai masha grai law nga ai lam, hpyen yen mungshawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen dabang kata machyi masha grai law nga ai rai tim, tsi jaw gawk kaw tsi mawan ni n hkum mat ai rai nna, machyi makaw byin ai ni kaga mare kahtawng de sa na, tsi tsi hkam la ai lam ni galaw nga ra ai re hpe chye lu ai. Ya ten hkali machyi ai ni gaw asak kaba sai gumgai dingla ni hte ma kaji ni law malawng byin hkrum nga ai re. Ya na zawn machyi makaw byin ai grai law wa ai majaw, tsi tsi hkam la na matu mung ja gumhpraw n lu ai majaw, hpyen yen mare masha ni grai yak hkak nga ai hpe sagawn chye lu ai. Ya aten, Dinggum yang kaw hpyen koi yen nga ai hpyen yen mare masha ni gaw Lamyang mare hte Mukchyik mare kata na hpyen yen mung masha ni rai nna, hpyen yen hting gaw 150 grup yin nga ai hpe shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. KIO up hkang ginra kata gasat gala matsan hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni nbungli bawm wa gap gasat ai lam dingyang ngu na galaw nga ai hta, bat lapran sawk sagawn za lu ai shiga ni hpe tang madun ja ai re. KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kawn Manmaw ginra kata dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap shara law malawng hpe gasat sing madu la lu sai hte, Sakahka 21 dap shara hpe matut sing madu la lu na matu gasat nga dingyang re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn ndai bat mi laman hta sha, gasat gala matsan byin ai shara ni sha n-ga, mare masha ni nga ai mare kahtawng hte hpyen koi yen nga ai shara ni de du hkra woi htoi nbungli hte bawm 60 jan lang, jet fighter hte 10 jan lang, drone bawm 78 jan lang, laknak kaba 107 jan lang gap gasat ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, laknak kaji kaba, drone, nbungli ni hte shani shagu gap gasat nga ai kata kaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung, share jau bu ni myit marai ngang ngang hte shani shana htim gasat majan shang nga dingyang re. KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung, Nawng Luk ginwang, Law Hkum Bum ginwang jaw, Sezin ginra, Sanun Kung ngu ai shara kaw, May 14 ya shani kaw nna, Myen Hpyen Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi bai matut byin ai re. Sagai Chindrik Injaw ginra kata, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni majan matut manoi gasat shaja hkat dingyang re hte, Indaw Sanun Kawng, Inta mare makau kaw SNA Pyithu Sit, Myen Hpyen Gumshem Dap pawng hpawng hpyen hpung hte KIA hpyen hpung ni, May shata 14 ya jahpawt daw gasat gala matsan byin ai lam nga ai re. Sagai ginra Depeyin, U Chan Kui mare na laika sharin jawng hpe Myen hpyen gumshem dap kawn, May 12 ya jahpawt nbungli bawm wa jahkrat gap gasat ai majaw, jawng sara num marai lahkawng hte jawng ma marai 50 jan asak si sum mat nna hkra hkala ai lam nga sai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw kaba, Usa Salang Lanyaw Zawng Hkra, asak 87 ning gaw asak kaba nna aten galu, machyi makaw byin nga ai kaw nna, May 15 ya jahpawt Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai rai nna, moi mang makoi mayang akyu hpyi hpawng hpe Laiza kaw May 17 ya shani galaw ai lam nga sai. Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw, Laksan Up Hkang Ginra, Jahpui hte Pangwa lapran na mahkrai hpaw hpawng hpe May 17 ya shani galaw ai lam nga ai. Jingjia Ginwang Ginjaw, Mungji Ginwang hpaji dap kaw na, woi awn ai hte shara shalat wunkat hpe Mungji Ginwang kata na, hpaji jawng 27 na shara marai 114 hpe wunkat jaw sharin shalawt la lu sai lam nga ai. Myen mung kata hta shingra hpyen nlang nawn kaba ai majaw, mung shawa law law si hkala nna tsin-yam hkrum nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat gap gasat ai lam galaw ai. Ginwang ginjaw shagu, kani namhpam pat jasan bungli shang shamu shamawt lam, jing-yang galaw nga sai hte, Myen hpyen gumshem dap hte, Pyithu Sit pawng pawng hpyen hpung ni kawn, Myitkyina, Waimaw, Danai, Lidu lam, Putau-u lungsha yang, Sumpyi yang ginra hte Munyin ginra ni hkan, hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga sai hpe, bat lapran sawk sahkawn da lu ai made tang madun da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.